Olá, maluk sira. Kompetisaun Filme Juventude Timorense 2024 loke ona. Tema ba tinan ida-ne'e mak Que a vossa fé seja a vossa cultura. CFEA konvida joven sira hotu atu esplora no interpreta tema ida-ne'e. La'ós de'it ba vida espirituál, maibé koko atu liga ho aspetu hotu-hotu vida umana nian. Tanba ne'e, CFEA sadik imi-nia kriatividade atu halo filme badak hodi liga tema ne'e ho vida moris rain nian. Joven sira tempu agora. Luta ba igualdade jéneru. Mudansa klimátika. Komunidade LGBTQ+ iha Timor-Leste. Papa Francisco nia diskursu sira. No tópiku seluk sira ne'ebé imi fiar iha relasaun ho tema ida-ne'e. Imi-nia kriatividade atu interpreta tema ida-ne'e mak sei determina susesu husi imi-nia produsaun filme. Submete ita-boot sira-nia grupu hodi hola parte iha kompetisaun ida-ne'e. Tanba sei iha 5000 dólares ba manán-na'in sira. Sei iha priviléjiu lubuk ida ba ita-boot sira-nia grupu, bainhira manán iha kompetisaun ida-ne'e. Atu hetan informasaun kle'an liután, vizita ami sosiál média sira, ka mai diretamente iha ami edifísiu, Casa de Produção Audiovisual, Taibesi, Sinarate, Dili. Mai lalais, rejistu agora!